tabung ke tiffin sana ni bagai ready injak pura thas ke nai di pusuk koto ke songjak mo na hai katal video norok na jotono lamsogo asa khai norok jotono kaham na tongmai na hingkai tabung hingkai ang ani dolbai baksa kisa bini mahai mokol saito kaisa kasakung rokha tamni bagai hingka bo asa khai thaijok ni o blank tui mokol klaimani bagai bono kisa doctor tulanga phunuknai norok nai tongni soya kare an video no an blog video no hingkai bini nok hingkai to kisa hachalo no hingkai bono nasing thongota hingkai bo phaikai hingkai thanglai norok nai tongni soya kare tei hamjak hingkai tamkhani nangabo norok no saimono ঠিক আছে mo hingke sini parani bridge nai di busuk nai thok Direi phaibai ke sugo ha direi phaibai ke sugo kaji gari tabuk hingke parking go sok paijak parking khajanai tongo eko nai di guys tabuk ngai finally sung hospital sopai laijak doctor roi ko bin mokol kaisa jagao thaijok chamang thaijok ni pap dana ka saimalia thaijok ni kos mokol klai kata hingka amon bugo jeng tabuk khwai hospital sopai laijak kaisa ta hablai nai ta Kita rohadi mau ngai rumah ramai. Hah? Mau ngai rumah ramai. Tabuk hingke wai sampai no tiket nana naik tongo. Oh dokter najak nambah gai. Eko bo tiket nana naik tongo. Dia ukuluk rokok bosok borok bang. Onek borok bang. Tabuk ke sakau thang laijak. Dokter sat niaro. Kai nai tong bini tam hori kutok kai tam bagdana nang bono oke nai ke tabuk hang nai da gili pai biti nang lagda mokol ni bagai ari mokol belai thaisuk jaba bagai thaisuk ni pap dagai tabuk doctor ba phaijau kha pai di doctor gai dong no phungnai bising ni butei interlock rok norok je nangnai no khaiba no au bithi nagana tabung ge mokol ni bini mokol ni doctor bai malaya ko nai pai ka kai tabung ke bithi nana ni bagai thalai tongo sung phunui khai no gai taw bithi na bai khang kai sung thanglai sapnai hai no hai sung tongmani jagao nai tongni soya kare tabuk hingke biti dogano sopai laijak hingkai biti namani pore thanglainai tinini blog oro no painai malainai next blog